Llegamos, amigos, finalmente a Cuatro Ciénegas y lo primero que hacemos es detenernos en este pequeño cerro mirador cuya cima está rematada por una escultura ecuestre de Venustiano Carranza, llamado o conocido aquí como el Barón de Cuatro Ciénegas. Y aprovecho el momento para tener una vista maravillosa de todo el valle y dar las coordenadas de ubicación de este magnífico rincón del estado de Coahuila. A mis espaldas la carretera que conecta desde Monterrey. Venimos manejando literalmente 3 horas desde la Sultana del Norte. Son aproximadamente 300 kilómetros del centro de Monterrey hasta el casco antiguo de Cuatro Ciénegas. Una cosa maravillosa de carretera, el desierto es espléndido. Atravesamos, por supuesto, Monclova y llegamos hasta aquí. Estoy literalmente a 2 kilómetros ya del casco antiguo y desde aquí podemos ver lo que significa pararse en este bellísimo oasis en el estado de Coahuila. A mi izquierda, la llamada Sierra de San Marcos, una pequeña serranía que corta, de hecho tiene forma de punta de flecha, corta literalmente el Valle de Cuatro Ciénegas en 2 grandes triángulos que configuran todo el contexto del área natural protegida. Y desde esa sierra entendemos que las fuerzas de la hidrodinámica generan, después de las lluvias por supuesto, la alimentación de los mantos freáticos que permiten el surgimiento de estas magníficas pozas que salpican todo el valle y que hacen de este sitio un lugar único a nivel mundial. Los invito, amigos, a caminar con nosotros y descubrir las bellezas naturales y culturales de este espléndido oasis ubicado en el norte de México. A media cuadra de la plaza principal de Cuatro Ciénegas encontramos esta bella casona construida hacia 1820 y que fuera en su momento sede familiar de la dinastía Carranza. Hoy este interesante recinto se ha convertido en el Museo Venustiano Carranza y nos invita a conocer un poco acerca de la vida de este personaje y de su importancia política para nuestro país a principios del siglo XX. Al margen de su interés por la historia, los invito a tener un momento contemplativo. Se trata de un patio interior que no puede ser más simple y en ello radica su belleza. Una noria cubierta de vegetación, flores de colores, mariposas que parecen colibríes y todo ello enmarcado en un hermosísimo cielo azul profundo. Además de llevarnos a vuelo de pájaro, amigos, por un episodio central de la historia de México que nos remite, desde luego, al final del Porfiriato y a la Revolución Mexicana, estas vitrinas llenas de objetos antiguos nos regalan una atmósfera que nos remite, en efecto, a otra época, una época donde el tiempo transcurría más despacio y cuya sofisticación queda manifiesta en el detalle fino de algunos de los objetos que podemos observar aquí,
como en este vestido de corte afrancesado que perteneció a una de las hermanas de don Venustiano y que nos habla de eso, de la sofisticación de una época. Amigos, seguiremos platicando acerca de las riquezas naturales y culturales de este interesante rincón del estado de Coahuila, llamado Cuatro Ciénegas, pero no me puedo despedir del Museo Carranza sin antes reconocer la magnífica labor museográfica que han llevado a cabo nuestros amigos de Coahuila al transformar casonas de mediados del siglo XIX en espacios culturales, en recintos museísticos abiertos al público, cuya labor, insisto, museográfica está a la altura de lo mejor que he visto en este país. Lo cómodo de visitar pueblos pequeños como Cuatro Ciénegas es que literalmente en 5 minutos llega uno de un lugar interesante al otro. En esta ocasión camino 5 cuadras, 3 cuadras literalmente, de la plaza principal y llego a la Casa de la Cultura, otro espacio arquitectónico muy interesante que fuera en su momento sede o hogar, digamos, de don Venustiano Carranza, ya como hombre casado. Aquí vivió él con sus hijas. Y hace algunos años ha sido este lugar restaurado y transformado en Casa de la Cultura. Ha sido abierto como un espacio cultural donde se imparten talleres de todo tipo. Acompáñenme al interior para ver una colección muy fina de piezas arqueológicas, legado de todos nosotros. Amigos, hace falta un paso nada más para entrar de lleno al mundo de la prehistoria del norte de México. Y es muy interesante asistir a una sala de exhibición de piezas arqueológicas en el norte del país, porque nos encontramos con un tipo de arqueología totalmente distinta a lo que nuestro imaginario configura como lo que es o lo que son las culturas prehispánicas. Usualmente, y por educación esto, tenemos asociado a nuestra imaginación que los indios antiguos o el legado arqueológico tiene que ver con grandes pirámides, monumental cerámica, pinturas, murales, etc. En el norte de México estamos hablando de otra cosa y para ello hay que hacer una principal distinción entre Mesoamérica, el mundo que he relatado, es relacionado con las grandes culturas del centro de México y del sureste del país, y con Áridoamérica, este mundo asociado a las culturas, más no civilizaciones, que se desarrollaron en el norte de México, en las geografías asociadas al desierto y a las serranías de ambas vertientes, la Sierra Madre Oriental y la Sierra Madre Occidental. Por acá, por favor, Arturo, ven a ver esto. Es una belleza. Y no vemos esto todos los días, amigos. Estamos hablando de un pequeño fajo mortuorio, posiblemente de un bebé de menos de 6 meses de edad. Lo podemos ver claramente por el cráneo. Hay huesecillos que nos dirían, algún ojo experto de un médico nos podría decir la edad de esta criatura, pero seguramente no pasó del año de edad. Vemos claramente, se trata de 2 petates sobrepuestos, después un envoltorio en piel de venado que contiene los restos de este bebé y collares. Hay el uso de elementos ornamentales para la muerte, lo cual nos habla ya de una antigua cosmovisión donde se pensaba en el mundo del más allá, y eso me parece fascinante.
Arturo, de entrada te pregunto, ¿cuál es la importancia de las pozas en el Valle de Cuatro Ciénegas? Bueno, así de manera muy general, las pozas tienen características muy particulares físico-químicas y estas condiciones han hecho que algunas especies se adapten precisamente a esas condiciones. Endemismo se refiere a especies únicas de un lugar geográfico, de un sitio geográfico particular. Exactamente, a eso se refiere. Entonces puedes tener especies endémicas de Australia, endémicas de los Galápagos. Uno de los sitios que, de acuerdo a su tamaño, es comparable con Cuatro Ciénegas, pues es precisamente las Islas Galápagos, en la cual salió publicado hace unos años un inventario de sus especies endémicas. Tiene poco más de 1.250 especies que son exclusivas de las Galápagos. Y aquí en Cuatro Ciénegas, entre microbios, mamíferos, algas, virus, lagartijas, serpientes, tortugas, anfibios, peces, caracoles, crustáceos, insectos, tenemos más de 20.000 especies que son endémicas del Valle de Cuatro Ciénegas. Arturo, nos encontramos en la Poza Azul, que es ciertamente la más fotografiada y, en mi opinión, y la de mucha gente que visita Cuatro Ciénegas, la más hermosa del valle. Así es. Me llama la atención, desde luego, además de los colores y de la profundidad y de todas estas interesantes aspectos biológicos, el surgimiento allá de unas plantas hermosas, que son nenúfares. Son nenúfares, así se les conoce con ese nombre, aunque otros nombres puede aplicar el nombre de lampazos, orejas de elefante. La más errónea de las aplicaciones es llamarle lirio acuático, que es considerada plaga en otros sitios, ¿verdad? ¿Nos podemos acercar a verlo de aquel lado? Claro que sí, vamos caminando por el otro lado. Bueno, estos nenúfares, como ya decíamos, es una planta que es nativa, pero al momento que empezamos a presentarla como lirio acuático, la gente nos pregunta que por qué no tratamos de controlarla. Y no, pues realmente pues, siendo nativa no tenemos por qué sacarla. Claro, claro, claro. Están confundiendo aquí con una plaga, ¿no? Con una planta que es problemática en algunas regiones de Veracruz y de Tamaulipas. Estas aguas de Cuatro Ciénegas son tan cristalinas que hasta 4 metros de profundidad la planta tiene toda la luz que necesita. No necesita salir a la superficie, como en los pantanos que son oscuros. Claro, claro. Y eso es lo que tenemos aquí, muchas hojas ya afuera y también abajo de esas hay muy poquita hoja que se quedó en el fondo. Pero sales a las demás atrás y todas están en el fondo. Sí, las puedo ver allá. Para poder entender por qué el Valle de Cuatro Ciénegas es un lugar que tiene una gran riqueza biológica, hay que pensar en la diversidad de ambientes que le da precisamente esta riqueza biológica. Todo el valle, como podemos ver, está como si fueran pequeños mosaicos de vegetación y tipos de suelo. En un espacio muy pequeñito puedes cambiar de pastizal seco, pastizal húmedo, matorral salado, matorral normal. Entonces tenemos una gran variedad de tipos de ambientes a manera de mosaicos. Tenemos ríos, arroyos, lagos, lagunas, pantanos, ciénegas, manantiales, cenotes, aguas termales, aguas templadas, aguas frías, aguas saladas, aguas dulces, aguas azules, aguas verdes. Aguas frescas, como dije ayer yo. Sí. Estimado, no puedo evitar pararme aquí para ver la extensión y la magnificencia de esta mancha, de esta composición de paisaje. ¿Podemos comentarlo? Claro que sí, vamos a verlo. Porque realmente llama la atención esta línea blanca que atraviesa el Valle de Cuatro Ciénegas. Arturo, en línea recta por esa carretera llegaríamos a San Pedro de las Colonias, ¿correcto? Sí, es correcto. Muy bien, a mi mano izquierda está la Sierra de San Marcos,
que divide de alguna manera el Valle de Cuatro Ciénegas. Sí. Explícanos, por favor, en este magnífico paisaje desértico. Ya hablamos un poco de las pozas que están del otro lado, pero aquí a mis espaldas está este magnífico llano que se extiende hasta la otra serranía. Es un valle enorme. Y esa línea blanca que vemos, ¿cuál es la relevancia del tipo de paisaje y en concreto aquel lugar? Sí, pues aquí estamos en un ambiente que es bastante característico porque esta línea blanca que mencionas es uno de los ecosistemas más raros y más hostiles de todo el planeta. Y sin embargo se trata de todo un microcosmos lleno de vida fascinante. Sí, aunque como ya comentamos, la diversidad es muy pobre porque muy poquitas especies toleran vivir allá adentro. Este ecosistema sí es de raro, ¿verdad? Porque el suelo pues no es lo mismo vivir en los suelos salados normales del desierto a vivir sobre sal, casi pura. Arturo, ha sido muy interesante platicar contigo. Estoy seguro que se necesitan mínimo 2 semanas para entender un poco acerca de las complejidades del desierto. Ciertamente Cuatro Ciénegas invita a profundizar en los aspectos de la biología, de la historia y mucho más allá. Sobre todo en la belleza. Let the dancing begin. Ciertamente, amigos, hay momentos en la vida, al igual que en el viaje, donde no queda más que enmudecer y ceder, en este caso, ceder ante el silencio, ese silencio omnipresente que literalmente habita y llena el paisaje. Lost inside the sun. We want the sun, we want gold. We have the wings, and we want it all. Our feet on the ground, exchange the cost. With feet on the love, forget the lost. Amigos, si visitan el Valle de Cuatro Ciénegas, no dejen de venir a las dunas de yeso. Está a unos 20 kilómetros aproximadamente del núcleo poblacional, en una carretera que conecta hacia Torreón, pasando por San Pedro de las Colonias. En este lugar, y muy cerca literalmente de la carretera, podemos tener unas vistas magníficas. Y por magníficas, amigos, me refiero a esto: una extensión de hectáreas de arena de yeso blanco, una sábana blanca extendida hasta donde da nuestra vista sobre el paisaje. Y si vienen a la hora adecuada, muy temprano en la mañana o en el atardecer, tendrán estos regalos. Por ejemplo, la estampa a mis espaldas, un bellísimo, bellísimo atardecer, un cielo rojo que nos regala el cielo de Coahuila, una verdadera postal. Amigos, y si vienen, háganme caso. Como dice la Biblia, que le pasó a Moisés en el monte Sinaí, quítense las sandalias, caminen descalzos, permítanse tener la sensación de caminar, de pisar sobre el suelo con el pie desnudo. Es una sensación maravillosa.